بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari niya manga palanggungan sin kami, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amu in parsukuan sin guru natu' mulia, yari bihaun ini, gumanap sin pangadjian natu', sarta' pagpatumtum da isab kātu'niyu katan, ha pakaradjaan laung ta, sahalga'-halga' ini kātu'niyu, sabab dayn ha manga kiyajagaan sin kami, mataud pa tuud in amu in biya' manga wala' nag-ayuput atawa laung ta in kaibanan wala' naghalli' dayn ha manga pakaradjaan sin amu in pag-ibadat apabila in sila natarasaw ha waktu, amu in laung ta dimatung sila pa masjid in manga jamaa bihan timagna' na sin pagsambahayang. Sabab yadtu ha waktu ini, insya Allah, dumungug kitaniyu marayaw, sarta' amu in hatihun natu' tuud marayaw supaya in manga nahinang sin kita wala' nakaamu yadtu mapatudju natu' magbalik pa amu in kaamuhan, insya Allah, supaya di' karagdagan in amal natu', supaya in kita misan kita natarasaw tiyu'-tiyu' laung ta, biya' da sa kaula-ula in kita nakalamud nagtagna' iban sin manga sila, insya Allah. Na in pangadjiun natu' ha waktu ini, amuna in tungud pa parkala' hukuman sin pagmasbuk. Na di' na aku magpalugay, tukbal ku pa guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Basir Sahijuan, فليتفضل سيادته مشكورا. شكرا, Tuan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga maas taymanghud namu' agama Islam, muna-muna sanglit iban pudji pa Mahasuchi Mahatinggi Allah, Tuhan mapatut pudjiun iban sanglitun, lagi' pagtag-ipunan, Tuhan baying ulungun, baying kasihun, iban baying ampunun ha ipun niya. Iban salawat salam ha jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, manusiya' nagpakita', nagpatarrang, iban suntuan natu' ha pag-ibadat tudju pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha hal ini, yari kita miyabut bihaun pa hukuman باب في أحكام التي تتعلق بالمسبوق. Hukuman, dayng ha manga kahukuman, amu in manunjuki parsugpatan madtu pa pag-iyanun masbuk. صحيح من قول العلماء أن المسبوق لا تدرك الصلاة جماعة إلا بإدراك الركعات. In pag-iyanun masbuk ini, amu in laung ta, ma-late kaw magjamaa. Ma-late kaw magjamaa. Murul kaw ha ulihan, amu in nakahulug na in imam takbiratul ihram, nakabassa na siya manga Fatiha, amu yadtu tumagna' in pag-iyanun masbuk sin hambuuk tau magsasambahayang. Adapun di' siya matawag masbuk, bang sawpama paghulug takbir, pag'ubus wala' pa siya nakabassa in imam, iyabutan niya nakatakbir da isab siya nakahulug, na didtu lamud pa siya dayn ha manga panagnaan sin jamaa. Tayyib, laung sin manga ulama, ha himumungan kaul sahih, in pag-iyanun, bunnal tuud in pag-iyanun masbuk, لا يدرك صلاة الجماعة إلا بإدراك الركعات. Di' yadtu siya makaabut sin pag-iyanun sambahayang jamaa, biya' sin nasabbut ta sin limabayaw, malaingkan bang awn abutan mu dayn ha manga rakaat. فإن أدرك أقل من ذلك لم يكن مدركا للجماعة. Damikkiyan bang sawpama in iyabutan mu ha rakaat tiyu'-tiyu' da kuman, bukun na siya yadtu dayng ha manga laung ta lamud ha jamaa. Lakin, sumagawa', يدخل مع الإمام فيما أدرك. Sumud siya magsambahayang magad ha imam, diin-diin na in iyabutan niya. Sabab mayta', وله النيات، ha, وله بالنيات أجر للجماعة. Sabab bang siya simud yadtu, bukun saukat na nasabbut sin manga ulama, in pagsud mu yaun, nakaabut kaw dayn ha manga hambuuk rakaat da kuman, wala' na siya nasud ha jamaa, bat wala' na kaw nakasud ha sambahayang jamaa. Dayn ha sabab sin niyat mu, in yadtu tungbas mu, tungbas da kaw sin nakajamaa. Amu ini in dayn ha manga fadila, kalabihan sin sambahayang jamaa, misan pa in hambuuk Muslim nalit siya umapas umurul. كما إذا وجدهم قد صلوا, biya' sawpama laung niya, amu in hisiyu-siyu na amu in awn hangkatau, kiyaabutan nila yaun nagsasambahayang na in manga jamaa, bang sawpama in niyat, فإن له نية أجر من صلى في جماعة. Sabab awn dayn ha manga niyat niya tu sumambahayang siya lumamud biya' sin manga sila nagjajamaa. Asal yadtu laung ta pagtaykud niya dayn ha bay, adakala manga nagmumotor na traffic, adakala awn dayn ha manga laung ta biya' yan miyulan, bukus similung-silung pa siya, sabab wala' na iyabutan in jamaa, in yadtu sabab sin kusug sin niyat niya lamud na siya dayn ha manga jamaa. Sabab biya' sin hadith, nasabbut laung niya أن من نوى خيرا ولم يتمكن من فعله كتب له مثل أجر ما فعله. Hisiyu-siyu in nag-angan-angan, nagniyat himinang karayawan, sumagawa' wala' najatu, wala' niya nahinang, in hinang yaun, hisulat da kaniya sin Allahu Ta'ala, biya' sin karayawan, amu in nahinang niya yaun. Sawpama niya nagniyat kaw, laung ta bihan, magpuasa. Nagniyat kaw magpuasa. Pag'ubus yaun, nasakit kaw. Sabab laung ta in kabiyaksahan sin manusiya', maghinang siya, mag-ibadat, unu ba, magpuasa, pag'ubus magsunnat, pag'ubus diyatungan siya manga masakit, wala' na nahinang. Sa' nagniniyat siya, na di' tungbasan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn pa yadtu hadith, bang in tau nasasakit, iban sin napagtulak-tulakan, ha kari asal hinang niya, misan sa di' makatindug yadtu, dihilan da sa sin tungbas, biya' sin hinang niya, ha waktu siya makusug, iban ha waktu siya duun na hula' niya. وتدرك الركعة بإدراك الركوع على الصحيح. Adapun, bang sawpama iyabutan mu in hambuuk, in jamaa, pagsud mu pa lawm sin masjid, nagruruku' na sila. Ha? Nakaruku' na sila. Yadtu abutan mu. Pag-ulug mu sin takbir, Allahu Akbar, in yadtu, nakasud kaw pa ruku'. Sumagawa' manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay in pagtakbir sin tau dayn di bang siya simud, nagmasbuk, bukun makaminsan. من أخطاء المصلين, dayn ha manga kalaungan, laung na sa ini nasabbut. Ha kaibanan laung niya dayn ha manga afdal in duwa takbir. Sumagawa' laung sin kaibanan manga ulama, dayn ha manga qawl atawa kan qawl rajih, dayn ha manga kalaungan sin tau magsasambahayang, pagsud niya magmasbuk, magtuy siya humulug takbir, bang sawpama iyabutan niya nagruruku'. Awn waktu in manusiya' dayn ha sabab sin pag-us-us niya, sabab sin pag-apas niya, kalupahan niya in panagnaan, amu na in takbiratul ihram, magtuy siya makatakbir, amu in takbir ruku'. Sabab laung niya bang ku abutan in ruku' ini, na maabut makaitung pa hambuuk rakaat. Magtuy siya humulug Allahu Akbar, diritsu siya magtuy pa ruku'. In yadtu dayn ha manga kalaungan sin tau magsasambahayang. Adapun in labi marayaw, in sahih tuud, hinangun sin hambuuk manusiya', bang siya sumud magmasbuk, tumakbir na siya muna takbiratul ihram. Sabab mayta' in sambahayang تعبد لله من الأقوال والأفعال مخصوصة مفتتحة بتكبير ومختتمة بتسليم. In takbir dayn didtu, dayn ha manga takbiratul ihram. Siyabbut siya didtu in takbiratul ihram dayn ha manga arkan as-sala, arkan as-sala. Adapun in gairu amu na kullu takbirat, sumapus sin takbiratul ihram, in yadtu dayn ha manga wajib. So, in rukun, dayn pa laung ta, in dayn di piyagmagaan sadja sin manga ulama, di' sa mabatal in sambahayang mu, sa' dayn ha manga kalaungan. Upama kunu' magdarajat, na di' ta makawa' in kasampurnaan darajat pahala' sin sambahayang. So, dayn ha sabab ini, bang kaw sumud magmasbuk, tumtuma u taymanghud ku agama Islam, ayaw mu kalupahi in panagnaan takbiratul ihram. Sabab in yan, pangukabi mu sin sambahayang. Bang kaw nakatakbir sin takbiratul ihram, iyulug mu Allahu Akbar, sa' ayaw na kaw mamassa unu, dimiritsu kaw tumabay, Allahu Akbar, magruku'. Di' na kaw mamassa Fatiha, di' na kaw mamassa unu-unu. Dayn ha manga babassahun mu bihan. Magtuy kaw, rumuku' na. Bukun biya' sin manga kaibanan dayn ha manga Muslim, pag-ulug sin takbir, yaun na nagruruku' in imam, ha, lumubak pa mamassa sin manga babassahun nila niyadtu, bukun na bihadtu in aturan. Dayn ha sabab ini, in yadtu, laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, من أدرك الركوع فقد أدرك الركعة. Hisiyu-siyu in nakaabut sin ruku', iyabutan niya, tantu nakaabut siya sin hambuuk rakaat. Sa' in pagiyanun didtu, pagtakbir mu, ulug mu takbir, Allahu Akbar. Nakatakbir kaw takbiratul ihram, pag-ubus timakbir kaw pa ruku', Allahu Akbar. Iyabutan mu pa sa'bu in imam iban sin jamaa nagruruku', nakabassa pa kaw, yadtu nakaabut kaw. Sa' awn dayn ha manga tau, itungun nila, sa' ukat na pag-iyan Allahu Akbar, sa' sa'bu na isab in imam, imangkat dayn ha manga ruku'. Ubus umapas siya rumuku', in yadtu wala' na kaw nakaabut. Na wala' na kaw nakaabut. Pag-ulug mu takbir, Allahu Akbar, pag-ubus yadtu na in imam, imiyan isab, سمع الله لمن حمده, wala' na kaw nakaabut. Wala' na kaw nakaabut. In pagiyanun mu didtu, amun iyabutan mu pa in manga imam, iban sin jamaa nagruruku'. Bihan manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyabutan mu sila nagruruku'. Damikkiyan, in yadtu riwayat hi Abu Dawud. ولما في صحيح من حديث أبي بكرة. Hi Abi Bakrah, bukun hi Abu Bakar. وقد جاء النبي صلى الله عليه وسلم في الركوع فركع دون صف. Jimatu hambuuk sahabat ini. Nagsambahayang sila ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagruruku' na in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pag-ubus unu in hinang sin hambuuk sahaba ini, hi Abi Bakr, hi Abi Bakrin ini, Abu Bakrata. Abi Bakra. Abi Bakra ini, unu in jimatu kaniya, rimuku' siya. Rimuku' siya, فركع دون صف. Rimuku' siya, wala' pa siya nakakadtu pa sapan. Rimuku' siya, wala' pa siya nakakadtu pa sapan. Na, ha supaya sadja yadtu abutan niya in ruku'. Na, dayn ha sabab ini, unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniya, iyan siya laung niya, زادك الله حرصا فلا تعد. Giyanapan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu in hirsan, amu in tuyu', pagmatuyu', pagjaga, sa' laung sumagawa' ayaw mu na baliki. Dayn ha sabab ini, di' ini mahinang dalil sin tau, tiyap-tiyap manusiya' hinangun niya adat. Ha, hinangun niya adat. Amu in pagkuan-pagkuan manga yadtu, pagkita' niya biya' yan, nagruruku' na in imam, manga pila sap pa biya' yan siya, tumurumuku' na siya, magtuy di' yadtu manjari sabab in bayta' sin Rasul, فلا تعد. Ayaw mu na baliki. Hangkan sin manga ulama, pagka imiyan فلا تعد, in sakaula-ula, imiyan in Rasul, di' na yadtu manjari. Sa' paminsan-minsan jimatu kaniya, paminsan-minsan jumatu kaymu, ayaw mu balik-baliki. Bang in hambuuk sahabat iyan sin Rasul, ayaw mu na baliki, na biya' diin na in ikaw bukun sahabat. Ha? Manunjuki yadtu biya' sa na iyan da kaw, ayaw mu na baliki. Biya' yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayan. فإذا وجد المسبوق إماما على أي حال من الصلاة دخل معه لحديث أبي هريرة رضي الله عنه: إذا جئتم إلى الصلاة فنحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا. Yan. Apabila kabakan, apabila abutan, وليس المعنى وجد هناك, apabila abutan sin magmamasbuk in imam, hawnu-hawnu na in kahalan niya, pasurun na siya pa lawm sin sambahayang, ha bayta' hi Abi Hurairah radiyallahu anhu, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, apabila dumatung kamu pa masjid, hati niya in maksud atawa kan sumud kamu pa lawm sin sambahayang, pagdatung niyu, sumambahayang kamu, hati niya magmasbuk kamu, bang unu-unu, laung niya, ونحن, sarta' in hal, di hal, in waw di hal, sarta' in kami nagsusujud, na فاسجدوا. Hati niya, paurulun na kaw pasurun magtuy. Ayaw na kaw tumagad. Ayaw na kaw imitung pa sin amuin tagaran mu pa sila yaun timindug. Na ampa dayn di katu', manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, khilaf sadja ha panghindu' sin jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Saukat na wala' niya na iyabutan in rakaat, tumagad pa timindug in imam. Labi luba' bang sawpama nagtatahayat, tumagad pa tuud bihan sambil makatindug in imam. In yadtu bukun bihadtu in panghindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In daawa nila bang bihadtu laung niya, makatū na kita magtahayat. Way yadtu problema niya. Asal sa yadtu, unu-unu in iyabutan mu dayn didtu, ha sujud na, asal kaganapan siya bang wala' miyabut ha rakaat. Sa' in didtu, ha hukuman sin sara', bang kaw nakaabut sujud, nakaabut kaw dayn ha manga lingkud, bukun na siya itungun kaymu hambuuk rakaat. Di' yadtu maitung hambuuk rakaat, biya' sin nasabbut ta kaina. Di' da siya maglabi. Misan pa kaw nakatahiyat, di' yadtu maglabi, sabab di' siya maitung rakaat. Manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Sa' in yadtu, karayawan sadja in dihil kaymu sin Allahu Ta'ala, sabab sin pangagad mu ha panghindu' sin jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Bihan. وإذا سلم الإمام تسليما ثانيا قام المسبوق لا يأتي بما فاته من صلاته. ولا يقوم قبل تسليم ثانية. Yan. Apabila makasalam na in imam sin salam hikaruwa, ampa yadtu siya timindug. Ampa siya timindug. Hitunay niya, jukupun niya in sambahayang, in rakaat kulang kaniya. Di' manjari timindug in hangkatau dayn katu' magmamasbuk apabila wayruun pa nakasalam in imam ha salam hikaruwa. Ampa yan sibu' da in masbuk iban sin jima-jamaah, awn waktu, makauna pa sumalam dayn ha imam, in yadtu di' manjari. Di' yadtu manjari, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Subay in imam makasalam na hikaruwa, ampa kaw sumalam isab madtu kaymu pa tuu. Yan. وما أدرك المسبوق مع الإمام فهو أول الصلاة على القول الصحيح. Hati niya, bang sawpama iyabutan sin magmamasbuk sarta' in imam, in panagnaan sambahayang niya, ha himumungan sin sahih, ما يأتي به بعد السلام الإمام هو الأخير. Unu-unu na yadtu dayn ha manga iyabutan niya, iyabutan niya yaun, in sambahayang niya ha ulihan, jukupun niya. Sabab in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha ikuan, وما فاتكم فأتموا. Diin-diin na in manga iyabutan niyu, yadtu, kiyaabutan niyu, jukupan niyu. Hipapajukup sin jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Bang sawpama iyabutan ta in hangka rakaat da kuman, hangka rakaat da kuman, na ganapan ta tu. Bang sawpama iyabutan mu naglilingkud na in imam, laung ta bihan sumalam na, na ganapan mu hikaupat. Sa' subay na yadtu salam hikaruwa, ampa kaw timindug pataas, magjukup atawa kan magpatindug sin sambahayang mu, jukupun mu bang upat, upat, bang tu, tu, bang duwa, duwa. Dayn di, awn dayn ha manga biya' manga parkala' pag-ikhtilafan sin manga ulama. Unu bang sawpama in tau pagmasbuk niya bihan, amu in sambahayang salatu jahriya, amu in pagpatampal sin bichara, laung ta sin kiraa. Pagpatampal sin bichara, kiraa, babasahun ha lawm sin Qur'an, biya' na sin manga Maghrib, biya' sin Isha, iban sin Fajar. Sawpama niya simud in manusiya', pag-ulug niya takbir, Allahu Akbar, sa'bu nagbabasa ayat. Unu in hinangun niya? Unu in hinangun sin hambuuk manusiya' yaun? Laung sin kaibanan ulama, laung niya, in hinangun mu, di' kaw mamassa Fatiha, iban di' kaw minsan mamassa unu-unu na dayn ha manga ayat. Sabab mayta' laung niya, subay kaw dumungug. Sabab ayat, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Parungugun na hadja kaw ayat, bang unu in iyabutan mu yadtu. Adapun dayn di, awn dayn ha manga parkala' maniyu'-tiyu', ha tungud isab ha wala' nagmamasbuk, bang unu in hinangun sin jamaa, mag-Fatiha pa ka siya, atawa kan mag-unu, dumungug na siya imam. Sa' awn waktu in imam masapat, pag-ubus mag-Fatiha, dumungug tuud in sunuran sin ayat. Na dayn di awn dayn ha manga maniyu'-tiyu' khilaf sin manga ulama. Sabab awn hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Dayn ha sabab ini, in hadith iban sin Qur'an, tumtumun natu' wala' sa yadtu nagbangga'. Sa' subay sadja marayaw in pagbutang kaniya, pag-arrange kaniya, atawa kan pagpatup kaniya. Wala' yadtu nagtugtur in ayat yadtu iban sin hadith. Amu in laung niya, لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Dayn di ayat ini, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Apabila mabassa in Qur'an, bassahun in Qur'an, awn mamassa sin Qur'an, dungug kamu kaniya, iban hundung kamu, mura-murahan in kamu yan, hati niya, kaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn di ha hal ini, biya' diin baha', unu, mamassa kaw Fatiha atawa di'? Laung sin jumhur kamatauran sin manga ulama, subay da kaw mamassa Fatiha sabab sin hadith yadtu. Hangkan na in manga imam, dimihil siya maniyu'-tiyu' gap, pag-ubus niya mamassa sin Fatiha, numapas siya hunay atan. Misan da kuman manga pila seconds yaun, maman makabassa in jamaa. Ubus ini kaw isab ayaw kaw maglugay-lugay magbassa. Bukun bassahun mu in Fatiha mu biya' sin bassahan sin imam. Sawkat na in imam malala in bassa, lubakun mu isab, malala in kaymu. Na dayn ha sabab yadtu, abutan kaw sin pagbassa sin ayat, masasat kaw, di' kaw makarungug. Bihan. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ha kaibanan isab, laung ta pa panaw, misan sibu' da iban sin masbuk, bang sawpama iyabutan mu biya' na tunaw, umus-us kaw kaymu, mamassa ampa kaw rumungug. Bihan in manga parkala' sin manga sila ulama. Allahu a'lam bissawab, ha tungud sin parkala' yadtu sa' in dayn ha manga laung ta qawl rajih, amu in subay da kaw laung hi Shaykh Uthaymin, parihalaun mu in, sabab amu yadtu hinang sin manga sahaba, amu in mamassa da kaw isab Fatiha, pag-ubus yadtu, ampa kaw rumungug ayat sin imam. Hangkan in manga imam isab, subay siya bukun maus magtuy mamassa sin ayat dayn ha manga ha lawm sin Qur'an. Yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pag-ubus unu in hinangun ta, pag-ubus sin imam, dumuwaa atawa kan mamassa sin ayat, na ampa kita mag-amin. Aminan ta. Aminan sin hambuuk amun laung ta bihan jamaa atawa kan hisiyu-siyu na. وأما إذا كانت صلاته سرية أو كانت مأموما لا يسمع الإمام فإنه يقرأ الفاتحة في هذه الحال. Na, ampa laung niya in parkala' isab ha sambahayang, amu in sambahayang sirran, na in yadtu, subay da kaw mamassa na kaw. Magtuy, wayruun na siya pagduwa-ruwa hal, amu in biya' sin kahalan yadtu, dayn di wayruun na siya khilaf. Wayruun na khilaf dayn di sabab sirran da in bassahun niyu iban sin imam, di' da kamu yadtu, laung ta bihan, makasasat, atawa kan wayruun da kawajiban kaymu dumungug kaniya sabab sin wayruun da bassahun niya, amura in kawajiban kaymu in dumungug kaw sin takbir, tiyap-tiyap mahinang niya yadtu. Laung niya, من أحكام صلاة الجماعة المهمة وجوب الاقتداء المأموم بالإمام بمتابعة التام له، وتحريم المسابقة، لأن المأموم متبع للإمام مقتد به، والتابع المقتدي لا يتقدم على المتبوعه. In dayn ha manga hukuman sin magsambahayang jamaa, wajib in imam agarun. Wajib in ma'mum magad siya ha imam. Unu-unu na in hinang sin imam. Liyangan in una-unahan niya in imam. Ha, sabab in ma'mum, in hinang sin ma'mum, in siya magad siya kaagi ha imam, bukun siya manguna-nguna dayn ha imam. Sabab mayta', bang kaw miyuna ha imam, dayn naman ha pagruku', ha pag-irtifa', ha pagsujud, ha pag-angkat dayn ha sujud. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أو يحول، أن يحول الله رأسه رأسا حمار، أو يجعل صورته صورة الحمار. أعوذ بالله من ذلك. رواية متفق عليه. Ampa in makabuga', kabugaan ku dayn kaniyu, makabuga' dayn kaniyu, apabila angkatun niya in ū niya, ha wala' pa in imam nakaangkat, amu in papanjarihun sin Allahu Ta'ala, atawa kan pindahun, hinangun, gantian in ū niya, ū himar. Na di' na kamu suyan in baran ta, baran tau pag-ubus in ū tau ū himar. Mabiya' kita dagbus, mabiya' dagbus sin Tuhan, sin ha jaman sin Nabi Yusuf, amu in siyusumma sin tau baran, in baran tau in ū himar. In himar amuna in donkey. Di' yadtu makajari, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manguna-nguna kita dayn ha imam. Damikkiyan dayn ha riwayat fi hadith sahih, إنما جعل الإمام, sabab mayta', إنما جعل الإمام ليؤتم به، فلا تركعوا حتى يركع، ولا تسجدوا حتى يسجد. Bayta' dayn ha riwayat, bunnal tuud in hihinangun, amun diyaak hipahinang ha imam, جعل الإمام, amuin hihinangun sin imam yaun. Daakan kaniya hipapahinang kaniya unu in maksud, jukupun niya unu-unu in katan. Bima'na bang sawpama, awn pa biya' basa niya tutal tan subay na jukupun, bang sawpama niya in manga tahiyat yaun di' niya manjari magtuy palihun sa jukupun niya. Dihilan niya amuin waktu, amuin bukun waktu nag-uus-us. Bihan manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. In al-khulasa, unu-unu in babassahun ha lawm sin sambahayang jukupun niya yadtu katan. Hangkan na isab ini kaw, subay kaw tumagad misan sawpama nakauna na kaw, nakauna na kaw namassa dayn ha imam. Awn yan waktu bang sambahayang amuin manga, amuin babassahun biya' na sin manga ruku', sin manga sujud, iban sin manga lingkud, bukun na sin manga tahiyat, bukun na biya' na manga sin qira'a, Fatiha, iban sin ayat yaun. Na awn waktu magpakauna kita dayn ha imam mamassa. Dayn ha hal yadtu, misan sawpama kaw nakauna, bukun kaw magtuy isab umangkat na sin ū mu dayn ha sujud atawa kan rumuku'. Bihan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na di' kita manjari mag-us-us dayn ha manga imam. Sabab in kiyaunan sin manga sahabat biya' hādtu, وكان صحابته خلف النبي صلى الله عليه وسلم ينهي أحدهم منهم ظهره حتى يقع الرسول صلى الله عليه وسلم ساجدا. In hinang nila, in hinang nila yadtu, subay na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin makasampay na siya ha pagsujud, ampa sila yadtu, laung ta biya' yan murul. Ampa sila murul tuud biya' yan isab sumujud. Ampa dayn di katan waktu, pag-iyan naman sin imam, سمع الله لمن حمده, yadtu na kaw magtuy sa makabuntul sin tinug mu. An yadtu di' manjari. Jagahan natu' manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Pag-iyan sin imam, Allahu Akbar, sumujud, nakauna pa kaw magtuy sumujud dayn ha imam. Pag-iyan sin imam dayn ha sujud, Allahu Akbar, nakauna pa kaw limingkud dayn ha imam. Pag-iyan sin imam, Allahu Akbar, nakauna pa kaw simujud, in yadtu di' manjari. Iyan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in manga tau biya' yadtu, hipapanjarihun, paragbusun sin Allahu Ta'ala in dagbus nila, himar. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bukun in sambahayang manga maas taymanghud mataud ibadat makawa' mu. Ibadat salaggu'-laggu' sa sumagawa' subay kitaniyu maayad. Subay kitaniyu maayad. Na dayn ha sabab ini mataud tuud in dayn ha manga magjatu. Dayn ha manga magjatu, ha manga kataw-taymanghuran natu'. Yan. Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, riwayat dayn kan Muslim, لا تسبقوني بالركوع ولا بالسجود ولا بالانصراف. Ayaw niyu tuud aku unahi. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha pagruku', ha pagsujud, iban pag-ig, insiraf, hati niya pagsalam. Ampa yan awn waktu pag-iyan sin imam, "Assalamu alaykum warahmatullah." Yadtu na kaw, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum, Allahu Akbar." Magjatu mismu na ha balbara. Pagsay mu kublaan na kaw, yadtu na timindug. In imam wala' pa misan nakasalam hikaruwa, in kaniya magtuy nakatindug. Na in yadtu, laung sin kaibanan ulama, wayruun sambahayang sin tau bihadtu. Mabatal in sambahayang niya. Mabatal in sambahayang. Magamgam in laung ta bang ha manga ruku' yadtu. Na magamgam iban sin biya' manga nasabbut ha takbiratul ihram. Sa' in manga manusiya' makauna dayn ha imam, in yadtu hiyaram. Hiyaram in manguna-nguna in ma'mum dayn ha imam. Di' yadtu tuud makajari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun agi hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. المسابقة الإمام حرام باتفاق الأئمة. In manguna-nguna dayn ha imam, haram. In yan ittifaq sin manga sila a'imma. ولا يجوز لأحد أن يركع قبل الإمام ولا يرفع قبله ولا يسجد قبله وقد استفاضت الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بالنهي عن ذلك. Laung hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, di' manjari manguna-nguna ha imam, yadtu, in manguna-nguna dayn ha imam, hiyaram ittifaq in manga a'imma, di' manjari in hangkatau dayn katu', muna siya rumuku', makauna dayn ha imam, iban umangkat makauna dayn ha imam, sumujud makauna dayn ha imam. Kiyabayta' yan sin hadis kan, hadis kamatauran, hadis-hadisan in yan liyangan sin jungjungan ta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sabab mayta', المسابقة الإمام تلاعب من الشيطان. ببعض المصلين حتى يخل بالصلاة. In manga yan, unu, dayng ha manga panayam-nayam, dayng ha manga paglangug-langug, kakahinang sin saytan, kaibanan dayng ha manga sila magsasambahayang, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban hambuuk pa dayng ha manga muhim, pagmasbuk. Biya' diin in hantang sin pagmasbuk. Laung ta bang ha jamaa matarrang na katu'. Sa' sumagawa' manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, bang pagsud mu pa masjid, lapat na tuud in sapan, unu in hinangun sin hambuuk tau bang wayruun iban niya, imma tumagad siya ha ulihan bang awn pa, atawa kan kumawa' siya. Kumawa' siya dayng ha manga hangkatau. Ha? Dayng ha manga hangkatau, amun ha tungud niya, yan utungun niya pa ulihan mama na awn iban niya. Sabab, bang in tau nagsambahayang isa-isa niya, wayruun dayng ha manga, di' siya makasud dayng ha manga jamaa atawa kan ha sapan yadtu. Atawa kan in hinangun niya lumawag siya lunghag. Amuin maluag, sumud siya madtu. Sumud siya bihan, hituud niya in dayng ha manga tau na maluag in tindugan yadtu. Bukun siya biya' tumagad pa. Tumagad pa bihan sabil makahibal. Sabab awn pa panaw sin kaibanan, laung niya, tagaran mu yadtu makahibal kaw ha feel ampa kaw isab maghibal. La, in yadtu wayruun dayng ha manga laung ta bihan dalil sarayaw-rayaw. Sabab mayta', bang sawpama tumagad kaw himibal, di' yadtu manjari maitung siya masbuk. Bukun siya sapan. Sabab wayruun sap bingkuk. Amun yaun kaw ha utan sin duwang katau, bukun yadtu siya sap. Atawa kan di' kaw isa-isa mu, bukun da isab siya sap. So in mahinang mu subay, pagkublit kaymu, umatras kaw magtuy, di' na kaw tumagad sin rumuku' sumujud. Sabab mayta', di' maitung sap, in hambuuk pa unahan, dayn di in hambuuk, di in hambuuk, bukun yan sap. Pagjamaa. Yan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Sawpama niya hikahal damikkiyan tuud bihadtu. Bang sawpama duwa in kahalan niya. Bang sawpama pagkita' mu sin imam, tagapanghati, imma siya in hituud mu pa unahan, tumud dumaig kaw biya' yan, dayn di na in imam, di' in hambuuk nagmasbuk. Pag-ubus yadtu, hituud mu in imam pa unahan, dumun kaw kaniya, yadtu jari. Atawa kan pagkita' mu sin nagmasbuk, tagapamaham-pamaham, magtuy mu siya kublitun. Kublitun mu siya, in nakublit yadtu magtuy siya umatras, bukun siya tumagad sin rumuku'. Sabab in yadtu nakahulug takbir, pagsap niya yadtu jamaa, di' siya mag-amu bang sawpama in hambuuk kaulihan yadtu kaw didtu sa haraig sin imam. Yan, subay umatras magtuy. Na bang sawpama in nagmasbuk, bat di' siya maingat isab. Pagkublit kaniya, pagkita' mu yan, kiyasayuhan mu bat awn simunud, turan madtu in jamaa mu yan ha ulihan. Way yadtu ngi' niya, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Turan. Bang manga Arab, hituud kaw tuud. In kaibanan, dagtuun kaw, bang kaw di' mabaya' miga sapan yadtu. Turan siya bihan. In hibal, ha lawm sin sambahayang bakas ta na siya nalilay, amuin pag-iyan al-mubahat, ويستحب الفعل في الصلاة, wayruun yadtu ngi' niya. Unu in dayng ha manga labi afdal bang duwa-ruwa kamu magmasbuk? Tayyib, awn dayng ha manga himumungan sin manga ulama, laung ta bihan, الإمام ينبغي أن يتقدم على المأموم قليلا ليميز أو لتميز بينهما. In imam, subay siya makauna-una hangkatiyu' dayng ha ma'mum. Tayyib. Sumagawa', in afdal, in asha, bang duwa-ruwa, siyabbut hi Shaykh Uthaymin, ha Sharhul Mumti', dayng ha manga fi'lu sahabat, iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang aku wala' piyangrupa ni Abbas, atawa kan Abdullah ibn Abbas, nagmasbuk siya Rasul sallallahu alayhi wasallam, in bayta' niya, duwa namu' nagsambahayang iban sin Rasul, nagtupad in agaba nila, iban sin tikud-tikud nila. Bima'na wayruun nakauna in imam, iban sin ma'mum bang duwang katau ra kamu. Adapun bang tu, na subay makauna in imam, ha ulihan in duwa. Na, manjari da isab laung ta in manga biya' tiyu'-tiyu'. Sa' bukun amun biya' yari da in di biyan, yari in imam, yari kaw da in di, bukun bihadtu in pagmasbuk sin duwang katau. Subay da kaw sumuuk madtu pa daig sin imam. Amun yadtu. Sa' in afdal tuud, amuna in magtupad kamu. Magtupad kamu. Iban sin, amu ini. Sambil biya' manga biya' tiyakid namu', dayng ha manga bata', laung ta jami', bata' Saudi, bang unu tuud in papanaw sin manga ulama didtu, in agi kaku' laung niya, Sheikh, bihadtu tuud in himumungan in papanaw nila, ha tungud sin pagmasbuk duwang katau, subay da tuud siya magtupad. Laung ku, alhamdulillah, hati niya in biya' manga pamassa namu' yadtu, wala' da siya nasalu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihan in kahalan sin pagmasbuk, mura-murahan manga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amu in manga siyuy-siyuy namu' yadtu bayta' namu', kaniyu mahinang natu' ha supaya in ibadat natu' di' siya masa, di' siya kakulangan, amuin umamu tuud in sambahayang natu', manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala. Sa' pagmasbuk sadja bang kaw nalaung, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, maglawag kita sin sambahayang ta ha adlaw akhirat. Mura-murahan, manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, mamaid kami. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Katukan pa tuwan. Alaykum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yadtu na in biya' manga sarayaw-rayaw pagpatumtum kātu'niyu, sabab labi mahalga' yadtu, amuin subay natu' yadtu masampurna' in amuin ibadat natu', insya Allah, amuin bang awn dapat, di' siya kahilangan. Amuin ini matarasaw kaw tiyu'-tiyu' laung ta, na awn dayng ha manga kaibanan, masbuk madtu bihan, na mataud pa in masambahayang na dayn ha ini, ha imam bihan. Sabab na in imam, ibutang ta manga ini upat ka rakaat yaun, awn waktu in ini tahayat niya duwa ra. Na ini kaw awn waktu mahinang manga tū. So, nakalabi pa in suku' mu yadtu, hati niya malaggu'-laggu' in parsukuan mu, bang nakaamu in pag-agad, in pagmasbuk. Na bihadtu in amuin labi marayaw tuud, amuin subay kita magad ha aturan, hangkan na subay tuud kitaniyu mag-ingat katan-katan, na supaya na in amal ibadat natu', amuin natatantu natu' tuud in yadtu kimugdan. Sabab na in ibadat pa Allahu Ta'ala subay iban yakin. Bang awn pagkalu-kalu, di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan sin hinang ha tungud pa pag-ibadat, subay tuud siya ini amuin tantu mu tuud mahugut in biya' manga panghati mu, in yaun hangkan mu hinang, na daakan sin Allahu Ta'ala, sarta' in yaun napatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Patumtum kātu'niyu katan, amuin ini nagriwayat sin hadis yadtu kaina, nasabbut sin ini guru natu', hi Abu Bakr laung niya pagiyanun, na bukun yadtu hi Abu Bakar As-Siddiq. In ngan niya yadtu hi Abu Bakr Nufay ibn al-Haris As-Saqafi. In ngan niya tuud yadtu. Sa' na in siya pagtawag kaniya isab hi Abu Bakr. Bukun isab hi Abu Bakar. Dugaing in Abu Bakar, dugaing in Abu Bakr. Na yadtu. Na tungud sin manga yadtu damikkiyan, subay kitaniyu mahalli'. Sabab awn tuud kapiligruhan niya dakula'. Amuin manguna-nguna kita dayn ha imam. Na, إنما جعل الإمام ليؤتم به. فإذا ركع فاركعوا، وإذا سجد فاسجدوا. Hati niya, in imam, amuin magsampurna' sin hinang, sin katan-katan, duun kita magad kaniya. Bang kita muna di' masampurna' in suku' ta. Bihadtu. Na duun haun, laung niya, in imam yadtu ini biyutang siya duun haun, ha? Hati niya ha hukuman sara', biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in imam magdarungan sin pag-ibadat, na in siya yadtu in mabista in kasampurnaan sin ibadat yaun, subay amuin magad kita ha imam. Sabab in kita jamaa, na magad kita ha amuin nagdarungan yaun. Na bang laung niya siya sumujud, atawa rumuku', hati niya bang siya nakaruku' na, ampa kita rumuku'. Bang siya nakasujud na, ampa isab kita sumujud, bihadtu. Bukun kita biya' na siya nagsin guru natu' kaina, amuin makauna pa kita agun-agun dayn sin ini imam sumalam. Bihan. Atawa unu-unu na babasahun bihan, amuin biya' manga dahun ta maglumba in imam. Na di'. Ini yadtu katan, sabab jari ha aturan sara', misan ini kaw di' makabasa sin babasahun mu, atatkala in kaw miyamagad duun ha jamaa yan, na bistahun da in yadtu katan, jukup-jukupan in katan sin hinang mu. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan, manga palanggungan sin kami, amuin ini papagbarakatun kātu'niyu in waktu natu' ha waktu ini, insya Allah. Ini ha bang mayan, in manga awn nagkahinang tawi', manga wala' kimugdan yadtu, mapaamu natu' na ha susungun waktu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay pa kahinapusan sin kahuy natu', amuin jagahan natu' marayaw in katan kakahinang, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na damikkiyan, salam duwaa na hadja pa katan, ha lawm sin hula' natu' ini sampay pa guwa'. Iban na sin katan, amuin wala' nagbati' laul laung ta, ini simugpat sin pakaradjaan ini, na ini yadtu katan, Allahu Ta'ala in tumungbas kātu'niyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamaid kami. ini ha lapal kabiyaksahan sin kitaniyu, manjari in guru natu' amu in biya' magkhatam kātu'niyu, insya Allah. In aku mamaid muna ha lapal, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insya Allah, awn pa biya' manga ipaabul namu' maniyu'-tiyu'. In yari manga nagkahinang ba kami sin jaman nakauna. Amu in pagmasbuk pa tuwan, awn sa yaun. Laung niya, pagka di' manjari in tau himibal, subay siya paghihibal, ini mahinang isab sin panghindu' ini, pagkublit kaniya biya' yan, pangingat niya awn na nagmasbuk, himibal isab siya. Timingan niya, in paghibal niya isab makaruwa. Pag yan, pagruku', Allahu Akbar, isingkang niya in sikan niya sipak. Biya' mu hantang sundumagan in rap paulihan. Pag yan, sami Allahu liman, ampa siya magpabuntul. Na in yadtu di' manjari. Sabab wayruun ruku', biya' kaw hantang sundumagan. Amu in namamasa kaw na kaw na in siki ulihan bihan. Na in ini managkahinang namu' sin jaman nakauna, alhamdulillah, pagtawbatan ta in manga yadtu. Dayn ha manga kalaungan salaggu'-laggu' ha pagsambahayang. In ruku' tuwi', subay siya mabuntul in manusiya'. Bukun na kaw na in siki, in hambuuk, yadtu in ulihan hambuuk, dayn ha sabab sin pagmasbuk bukun. Pagkublit kaymu, matras kaw magtuy. Iban in katan sin hibal duun ha lawm niya, subay siya, amu in, ini mahantap siya. Mahantap. Amu in butang niya, amu in masilang siya dayn hambuuk hinang pa hambuuk hinang. Hambuuk hinang. Amu in pag-anu, laung niya, amu in tartiban sin amu in katan sin hinang natu', iban amu in sibu'-sibu' in biya' manga paghantang kaniya. Pagpatup. Pagpatup sin amu in hinang yadtu. Na bang biya' sin yadtu, lamuran mu in amu in hibal mu yadtu pa amu in magkarati. Lamuran mu in hibal mu, amu in hibal, mapatut mu hibal, amu in wajib in paghibal mu yadtu iban sin bukun, na di' manjari yadtu maglamugay siya. Subay yadtu tumarrang. Hati niya pagsuuk ngadtu bihan, dugaing parkala' in lumamud siya mawn, iban damikkiyan in liyamuran yadtu, bihadtu ra isab in hantang niya, insya Allah ta'ala. Mura-murahan. So, alhamdulillah, manga mastaymaun, na didtu na sadja bihan, na kanu laung ta pagbalikan da kuman, na ini na maray sumunud kani tartib na hukuman sin manga kababaihan isab pagkadtu nila pa masjid. So, kanu natu', dakala dayn ha manga mataud pa kababaihan, matagi magsambahayang pa masjid, sa' di' na pakaingatan bang unu in hukuman, di' sin sara' kanila bihan. Ta mura-murahan, mamaid kami, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.